Cette émission vous est proposée par Case Créole Construction, les maisons les moins chères de La Réunion. Bonjour à tous et bienvenue sur Kanal Austral, bienvenue sur Piment TV. On est dans l'émission de cuisine comme tous les jeudis, hein. Eh ben, aujourd'hui encore, nou fé la kuizine la-o a lékiri, la-o Bassin Labou. Banna i apèl sa le studio Bassin Labou. I resanm pa tro in studio, i resanm in gran térin avèk in paké pié d'boi dési, pi dé zanimo partou, hein. Eh ben, sé la ousa tou lé semèn nou fé la kuizine. Sé la ousa tou lé semèn, eh ben, na moun i vien kuiziné pou nou dé pla de La Réunion, mé pa ke, parske défoi osi, zot la vi sé dernié tan, nou na osi dé pla venu d'ailleurs, hein. Eh ben, aujourd'hui, non, sé in pla de La Réunion ke nou sa fé parske sé Bernard ki vien fé. Zot i koné Bernard, Bernard Sidabarom, Bernard le goût créole. Eh ben, Bernard, li sa fé anou in sivé la tèt le ton. Alor, mi vann pétèt la po de lours avan la voitir, mèm si nou sa pa fé kui de lours zordi, mé vréman du ton, parske sé ni la, la parti rod avèk le poissonnier du coin, la, anfin, le poissonnier du coin, pa tro dan le koin, hein, Saint-André laba, parske li osi lé ouvèr défoi tazantan, défoi tazantan li lé pa ouvèr. An fèt, li rouv an fonksion du poisson ke li néna, é sé sa ki fé in ti pé ke ou koné zamé kosa ou sava trouvé laba. Donk nou la di konmsa ke nou sa fé in sivé la tèt le ton, mé pétèt kan mi ariv la-o talèr, nora pa in sivé la tèt le ton, hein. Mé konm on di an bon malgash, ti manine, sé pa grav, hein, parske si la poin la tèt le ton, va fé ot shoz, hein. Eh ben, an tou ka, si néna la tèt le ton avèk le bon ton, parske i fo mèt in ti pé la viann dedan, hein, eh ben, Bernard fé anou in bon sivé, é konm kréol i fé, hein, avèk son bann ti zastis ke li mèm i koné tout sé sekré la. É apré, nou va bien voir si lé bon, mé zénéralman lé bon, hein. Donk, zordi, sé sivé la tèt le ton, si i rat pa. É apré, nou sera pa tousèl parske nou nora osi David Gilles. É David Gilles, sé nout asirèr, sé l'asirèr de Case Créole. Sé sélui ki asir anou dopi dé zané, dé zané an désénal, lé responsabilité sivil, pi apré an domaz ouvraz osi pou lé pèrsone ki vèl in asirans an domaz ouvraz. Eh ben, sé le gran blon o zié blé. Ouais, sé in gran zorèy. Ben, sé in kamarad amoin dopi lontan. Pou la ti istoir, nou va rakonté talèr koman moin la fé pou rankont se gran zorèy la. Lé in pé atipik, hein. Ben, li va ni talèr. É pi apré, nou va koz in ti pé de l'asirans osi, hein, zordi, parske Plézir Kréol, sé pa forséman la kuizine, sé la kuizine, mé otour de la kuizine, nou pé parl de ot shoz osi. Eh ben, sé osi in ti pé de tousa ke nou parl dan Plézir Kréol. Donk, nou va rotrouvé dan in instan la-o. Moin, zordi, mi lé trankil parske moin la pa bezoin ashté rien si la rout. Pa la, mèm pa téléfone amoin pou dir amoin i mank in tomat, i mank in pé de luil, i mank in pé de sèl, i mank in pé koi ke se soi, parske la di amoin konmsa, ni la, an tou ka, la di amoin, li mont dopi talèr, é pi apré, li va prépar tout. Mi koné pa, konmsa, de l'arivé, de voir son dégré, zot va di lé bon, di amoin pa bezoin prépar rien. Donk, mi mont amoin konm in faktèr san kourié la-o, é pi apré, nou rotrouv la-o pou sèt émision de kuizine, pou apépré 1 èr d'émision, hein, ke zot i koné, i rakont zistoir anndan la, i kas in ti pé lé kui anndan la, é pi apré, défoi, é souvan, nou aprann bonpé de shoz dan sèt émision de kuizine, dan Plézir Kréol sur Kanal Austral, sur Piment TV. É pou dir azot osi ke, ben, lé shoz i avans de nout koté osi, parske bientô, pa bientô, la, nou lé osi sur Zeop. Nou lé donk sur SFR, sur Zeop, sur Canal Plus, é pi apré, nou va bien voir pou lé zot androi apré, koman fèr. Mé an tou ka, nou avans. É pi la médiamétri ki lé sorti osi dernièrman a prouvé ankor in foi ke nou lavé bien nout plas isi a La Réunion, dan se péizaz odiovizuèl la, é ke, an tou ka, lé Rényoné i èm Kanal Austral é i kontinié ankor a èm Kanal Austral. An tou ka, nou voudré romèrsié azot pou tousa. Hein, banna la di konmsa ke kan mi komans kozé la, mi fini pi. Donk, du kou, moin, mi pèrd pi le tan la, hein. Mi arèt, mi mont, mi mèt mon min si mon volan, koik mon min la touzour été si mon volan, moin, hein. É pi apré, nou rotrouv la-o dan in ti instan. Lé bon ? Ok, alé, a tout de suit. Ében, ou fine arivé alor ? Ma fine arivé, mi atann Bernard. Ou atann Bernard ? Sa, ah ben, mi sé pa si li la pa arivé, li la. Ah, li ariv in instan. Té, lé bien, zordi, tout le moun lé a lèr. Tout le moun lé la, ben, normal, nou lé pa nonbré zordi, Ben oui, ben, pa toultan nou lé a larivé. Na kèlkin ? Ben, li di na kèlkin, li di pa na moun don. Hein ? Na moun ? Mé sa, sé Bernard, sa. Ah, bonjour, koman sa va ? Bien ? Bien. Ou lé a lèr ? Ben, ma trouv in afèr dan la kour, la. Ah. Li di, sa fé in bon afèr, non, non ? Koman sa fé ? Sa, on diré in tin brézilien, ah, non ? Tin brézilien, sa ben. Papa, nou sa, bonjour Jean-Claude. Bonjour. Lé bien ? Ben, sa va. Koman sa, lé bien parfimé ? Ben. É le tin la, ou la vi koman lé bien parfimé ? Mé la, konm la, ou mèt pi le tin normal, ou mèt le tin brézilien. Non, mé la poin. La poin ? La, gard, la fé pétèt in ti bron, sa, la, èl la di, an se moman, la pli i tonm, i trouv pa tro le tin. I tonm tro, donk la tèr doi alé, machin. Pétèt brézilien, mé planté La Rényon. Hein, non, mé li lé pi brézilien, li lé La Rényon, li lé planté La Rényon. Alé, Rényoné, Rényoné, hein, li lé Rényoné, hein. É Zoray i sort laba, li vien ariv La Rényon, li abit dé, troi zané isi, apré li vien pi Zoray, li devien kréol. Ouais. Hein, ben, le tin la osi doi èt parèy sa, a fors ke li fine èt planté isi mintnan, hein, apèl le tin kréol alor. Nou apèl le tin kréol. La di le brézilien alor. Ben, lé bon alor. Ah, on di le tin d'oliv alor, ben, in ti bonjour osi a Big Up Kanal Austral é tout lé jan i rogard amoin. É ben, in ti bonjour a tout la fami. Lé bon alor. Ok. Partou, ok. Ouais. É ben, avan nou sa komansé la, hein, profit li lé la, la, hein, donn ali tout suit in ti panié avèk in kouto, é sa rod in pé bann zépis la, la, dan la kour avan. Bon, bouz pa, Bernard. É apré, va revnir alor, parske la, zordi la, la pankor prépar rien, hein. Ah, la, nou sa fé in afèr, ben, talèr, na di talèr konmsa a koté. Na di talèr. Ben, ou sa fine di. Ah non, na di talèr, hein. Alor, rod bann zépis alor, hein. Bon. Ah, i fo zinzanm. Ben, nou komans pa èk sa, la, parske déza le tin brézilien lé déza inportan. Hein, hein. Pèrsi, koup pa le ti pié néna. É la, dèk li ariv konmsa, ou donn ali pou li rod dé zépis. Ben oui. Pou li rod dé plant. Ben oui. Hein ? Li pran sa, li la bezoin dan zardin. Na piman osi, i fo, non ? I fo piman, zinzanm, zoignon vèr, épi si zot i trouv ot shoz, zot i pran, hein. Lé bon. Ben, lé bon alor. Ok, ben, nou sava alor, Bernard. Lé bon, ok. Lé bon, hein. Sa sé flèr malbar sa, non ? Ben, mé lé bizar la fason li lé, hein, lé zoli, hein, rogard sa. Hein. Ben, dan la kour in malbar, i trouv forséman flèr malbar, non ? Eh, ah bien, oh, na pa malbar pou rien, hein. Hein. Koman in ti zardin bio konmsa, hein ? In zardin bio ? Ouais. Hein. Bio parske i mèt pa langré shimik isi. Ouais, sa, i mèt rienk langré sheval oubien langré bann zanimo, hein ? Ouais. Ben. La kouzine sa rodé la, ouais, di amoin. Sa gard in ti kou, in ti pé zoignon. Ouais. In ti bout zinzanm. Ouais. In ti, néna dé bransh koton, koman ? Zoignon vèr néna ? Pèrsi, zoignon vèr néna. Zoignon vèr néna, sa lé bon. Sa lé bon, na kas ali tout suit. Ouais. Pèrsi néna in ti pé osi, mé la, di ou, bann pèrsi la. La, la fine in pé mèg, hein. Ouais. Nou koup ali la, omoin li kontinié pousé, nou zèt pa, lé bon. Ah, ou koup ali la, alor. Non, mé nou kontinié pousé. Ouais, ouais. Hein, hein. Parske nou nora bezoin zis in miras. Hein, afèr ou ras in. Ah, pou gingn le blan. Ben, pou gingn le blan. É la, nou pèrd pa le tan, nou va mèt tout suit dan la tèr, oh. Ou va plant tout suit alor ? Ben. Omoin li va repousé. Voilà. Hein, ben voilà alor. É donk se blan la, la, sa, ou sa itiliz ali sa, hein ? Sa pou mèt dan le sivé poison. Le sivé poison, ben la, ou fine di alor, ou di amoin konmsa tout suit. Ben, sa pa dan pièz. Ah, mé pa tro dan pièz, ouais, mé de tout fason, tout le moun i koné, hein, donk, la, si la rout ma fine di, hein. Ben, mé solman, par kont, le ti sivé poison, mi mèt dé ti piman, hein, zis pou le sivé poison, hein. Ti piman osi, hein ? Dé mèm. Dé solman, pa bonpé, konmsa. Ah, sé sa. Hein, parske néna Zoray i vien manzé aswar, talèr. Ou koné pa moin ? Si, néna Zoray, i apèl David Gilles, in asirèr. Voilà. Ah bon ? Ba, li va ni talèr. Ba, hein, ou pran pa in ti pé pèrsi. Eh ben, non, non. Mé mèm si apré, bon, pé dé ti bransh konmsa, voilà, nou koup pa ali avèk kouto parske sinon, nou na fé, hein. Ouais. Kas ali konmsa, hein. Ben, omoin, li rès touzour. Li dépouy pa li tro, épi apré, li repran. Ben, sa, sé in pèrsi in pé tradisionèl, épi apré, sa, sé in pèrsi in pé frizé. Sé bon, sa ? Sé bon, sa, non ? Bien sir. Ben, omoin, konmsa, nou mélanz in ti pé le frizé avèk le tradisionèl, in pé konm kan i mélanz kaf malbar, kafrine, shinoiz, arab, zorèy, tout avèk. Hein, sé bien isi, La Rényon, hein. Konm di gramoun Sélé. Gramoun Sélé, falé avé 70 an pou konèt lavé malgash La Rényon. Sa di sa, gramoun Sélé ? Ouais. Ah, le shantèr gramoun Sélé, hein. Sa, voilà. Li di la vérité, li. Hein. Ah bon ? Mé si li di la vérité. Hein. Bernard, ou la vi in afèr, té la, ou la, la dan zinzanm la, ou pa vi lé blan partou, tout pié la, la. Non, ben sa, lé pa grav, sé pa sèrvis malbar, sa. Non, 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 mé sa, sé la sann. Lot kou, nou lavé di ke lé bon pou flèr. Ben, é Daniel la mèt in pé la sann, la pé, té la, di konmsa ke i favoriz in ti pé le renouvèlman de la tèr, parske, oué, zinzanm la, li puiz bonpé dan la tèr, li. Parske toultan, la, li néna tèr la. Donk, son rasine tèlman i asèsh in pé la tèr, donk i fo, donk, té bon, la, aranz in ti pé. Sèlman la di pou flèr, tout té bon. Oué, ben voilà, la mèt partou la. Lé bien sa, i défann fourmi, ou koné. I défann fourmi osi. Ben, an plis, ben. Mi ras in ti bout zinzanm, lé bon. Ras ali, ras ali, ras ali. Ben. Konmsa, bon, pé. Voilà. Ben. É salad osi, néna, non ? Sé in fé in ti salad, non ? Ben, in ti salad. Hein, parske salad, sé pa sa ki mank, la. Hein, hein ? Ah, ou koup zinzanm. Sa lé bio, ouais, sa lé dégradab. Tout sak nou kas lé dégradab, hein. Ouais. Ben, la pa rien plastik, la, hein. Voilà. Voilà, va di talèr. Hein ? Voilà. Bon, na lo salad laba, la. Hein ? Ah ouais. Salad, salad, hein ? Parske bann salad pa tro, tro zoli, la, sé dèrnié tan, hein ? Parske isi, i plant salad, défoi, pou donn shoval manzé. Alor, vo mié nou manz in pé. Parske défoi, la, pou lo tan manz lo salad, parske salad la, la, Bernard, ou koné, sé in problèm, sa, bann salad la, la. Ou voi kan ou plant la, la, kan i pous la, tout i pous an mèm tan. Mé ou pé pa manz tout lé salad an mèm tan. Donk, di kou, ou manz rienk in ti pé, apré tout lo rès i rès la. É donk, li la, si li la pasé 3 zour, 4 zour pli tar la, épi bon, li, hein. Ou la vi, ou rogard la, ou la vi koman li la, na in pakèt fèy, épi bon la, hein. Non, mé nou gingn dé pti, donk. I gingn dé pti. Ben, mé li lé prèsk a la limit di dir, hein. Li lé pi tro, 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 tro bon, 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 hein. Hein, épi apré, néna dé, troi sheni, i manz ali in ti pé osi. Sa, sé lo problèm de fèr di bio. Hein, parske fèr di bio, lé gayar, tout lo moun i anparl. Mé li na osi kèlk ti zinkonvénian domèstik, mi diré, hein, parske kan ou fé di bio, la, hein, sé pou sa, é ben, ou na sheni, ou na tout sa. I fé parti di dékor. Non, sé pou sa nou di sa lé bio, parske sheni, na sheni. Na sheni dedan. Ba, sé, sa lé pa bio, la. Sheni i vien pa, li. Sheni i vien pa, li na produi shimik. Ba. É la, i voi bien ke la poin produi shimik anndan la, parske, é ben, li lé pa tré zoli, hein, li lé pa tré komèrsial. Mé kan ou manz ali, ou lé sir ke ou manz kékshoz bon. Voilà. Hein ? É an plis, sé Daniel la plant sa, ou koné Daniel, lé bon, hein. Lé bon, mé, ben, hein. Daniel, bon, hein. Bon, ben la, sé sa, la, non ? Ah oui, hein, parske nou lé pa nonbré zordi, la, hein. Par kont, la, nou sa fé in rougay shoushou, pétèt mèt in pé piman dedan. Ah ben oui, hein, parske si ou kas avèk dé piman pou lo sivé, pou lo rougay shoushou. Parske la, nou na rougay shoushou, nou na in ti rougay boudin osi, non ? Ben. Nou va rodi in instan kan nou ariv laba, hein. Nou ariv laba, hein, di pa tro, di pa tro, di pa tro, di pa tro, parske, ouais, bann demoun la, bann ékout, bann, sa, ben, sa la fé ankor, la. Ben, par kont, hein, néna in moun la di konmsa, nou la invité ékri, la di, té, in moun a Marseille, hein, sé in Rényoné, Rényonèz, mi koné pi. Ah, ziska Marseille laba, bann i gard anou, té. Ben, la di, Bernard, té, mi kontan si in zour ou fé in rougay sévakine. In rougay sévakine ? Ben, avèk bann sévakine de, koman ? Ah, l'Inde, sa, non ? De l'Inde, ah, bann sévakine, la, ouais, ouais. Ben, nou la fine fé dèrnièrman. Li di, sa lé bon, sa. Mi di, ben, nou la fine fé, mi di, rogard su lo sit, ou va trouvé. Ben. Hein. Hein, piman la, sé in afèr lé anuiyan. Pou kasé sa, i pran lo tan, hein. Mé mézami, i pran in ti pé lo tan, non ? Hein. É par kont, la, moustik néna, té, mé solman moustik i fé pa rien, on diré. Hein. Moustik isi, i pik rienk zorèy isi. Ben. Koman zorèy i vien isi, fo mèt lanti-moustik partou. Anou lé in pé iminizé. É solman bann zorèy, ben, anou osi, konmsa, an Frans, sa ba Lafrik, kan anou. Hein ? É pa bonpé lé blan, hein, kan moustik. É di konmsa, kèl diférans néna in noir, in blan ? Hein. Kan i zoué dan la tèr, kèl romarkab i trouv ? Hein. Mé i rokoné tout suit, lo blan lé salisan, lo noir non. Ah, dakor. Sa sé la mant, hein. Pétèt in ti... Bon, kan la fine manzé la, la, in ti infizion la mant, ah oui, sé bon, hein. Sé pa mové, sa. I pèrmé de dijéré, hein. Ben, apré pa li. Apré pa li, hein. Bon, konmsa, voilà, dèk la fini, i manz, i fé konm bann demoun an déor osi, i fé sa, hein. Mé konm la, ou gingn pi tro manzé isi, ou boir in kou, lé pa bon. Ouais. Ou manz tro, lé pa bon. I di, fo pi manz de pin, fo pi manz de ri, fo réfléshi tout zafèr. Va demandé si lo doktèr, hein, li atann amas ogmanté, si li vé pi ou manz. Lé bon, désann la, oh. Konbava, ou pran pa in ti pé, non ? Pa bezoin konbava, rien. Non, lé bon. Lé bon, la. Kaloupilé, ou mèt pa dedan, rien. Ah. Hein ? Pa bezoin tout sa, alor. Non. Hein. Fo fé manzé, fé sinp, hein. La, sinp, la, lé bon konmsa, alor. Ben, si ou mèt ali son ingrédian k'i fo, la. Hein. Pa bezoin konplik la vi, mèt plis k'in fo. Ouais, ouais. Hein ? Hein, hein. Super. Ben, lé bon, alor. Zordi, nou na pa tro, tro solèy. Hein, lo tan lé pli ou moin kouvèr, mé lé pa grav. Hein ? É in zour, la, sé in landroi lé zoli vréman. In zour, sé risk avèk kout télé, sé risk ariv in moniman istorik, sa. Voilà, la. Bien, asé, Kanal Austral. Bon, ben, nou sa fé la kuizine, alor. Néna ankor dé tro zoli, dé. Hein, alé, ben la, nou néna in pié vavang, ouais. Nou la plant in pié vavang dèrnièrman, pi li la bien, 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 bien grosi, hein. Ben. Zoli, hein ? É vavang, lété in frui tradisionèl lontan. Apré, la pèrd in ti pé. La, nou éséy de remèt ali in ti pé o gou di zour. Mèt ali a zour. Pa rienk ali solman, in ti pé par, in ti pé tout. Ben voilà, néna lo fé laba i komans pran bien. É la, fine alim do fé, hein ? Ah, ou kroi li alim do fé, ou ? Hein ? Ah, ou la alim do fé ? Hein ? Ah, moin ? Ouais. Mi drès do boi dsou. Drès do boi dsou. Ben, hein ? Fo pa i étinn. Ben ouais. Ben. Ben, lé bon, la, alor. Ok, bon, la fine gingn tout lo bann ti trik vèr, ouais, hein, voilà, donk lo panié lé bien sharzé, hein. Donk la pran in ti pé la mant pou gingn fé in ti infizion, salad é tout. Sa, in ti infizion, kan la fini. Hein ? Zinzanm, manièr fé mont, piman. Fé mont in ti pé lo rényoné la. Ouais. Tanzantan, kan la fine manz in ti pé zépis, sa, fé in ti konmsa, ou mèt dan dolo, fé bouyi, boir ali, lé bon. Ouais. Parske i rofé in ti pé lintèstin, tu vois. Konpran ? Ouais. La mant, hein ? Bah. Ok. Bon, la, kas lo ti pié de machin, mésyé Daniel. Mésyé Daniel sera pa kontan ke zot, hein. Non, nou la pa kasé. La di, lès pa pousé, hein. Solman, la éféyé solman. Lavé dé pié. Lavé in pié pèrsi frizé, é in pié pèrsi lé pa frizé. Voilà. É Bernard la di konmsa, sa sé parèy La Rényon, néna kafrine èk malbar. Néna in shové lé an boulon, lot lé shové lé droit. An boulon ? Ouais, mé apré, kan i pas fèr sho dedan, li vien droit, mé, ninport koi, mé pèrsi, mèm si lé frizé, ou gingn pa pas fèr sho dedan, hein. Ouais, ouais, mé, ben, atann, pou sa, la, pou mokat bann kafrine, ou la, non ? Shové lé an boulon ? Non, ou la di konmsa, néna in shové lé an boulon. Non, mé parèy lo pèrsi, regard lo pèrsi, lé pa frizé. Oui, mé é apré, néna lot kalité pèrsi, lot koté laba, Bernard la pran la. Li lé droit, Bernard, non ? Bernard. Lot kalité pèrsi ou la pran la, voilà. Ali, anfin, lo fèy in pé droit. Donk, ant lo fèy in ti pé frizé é lo fèy droit, lé parèy in kafrine avèk in malbar. Ben oui, mé lo kafrine, pa forséman son shové lé bouloné, hein, konm ou di, hein. Ah bon ? Ah non, hein. Hein, é lo pèrsi, kan fine gingn in ti pé solèy la, hein, son fèy i devien in ti pé zone, blan, é tousa, lé parèy lé zorèy. Ou in kréol. Si ou di. Voilà. Ah, ou, tout fason, ou trouv touzour in afèr pou dir. Mé non. Ah. Bon, Bernard, kosa nou sa fé alor ? Mé pétèt li èm bien, li èm bien kafrine, sé pou sa li di sa, mé... Non, non, mi èm bien, mi èm bien lo gou pèrsi. Lo gou pèrsi, mi èm bien lo gou pèrsi dan lo kari. Ah. Ben, hein ? Ben, lé bon, alor, ben, ékout. Pèrsi frizé, pèrsi droit. Ah, mi préfèr pèrsi frizé. Bon, ben, Bernard, nou voilà a la kuizine mintnan, hein ? Ouais. Donk, zordi la, hein, kosa nou sa fé ? Bon, déza, sak i fo, nou sa fé, sé in sivé lo ton rouz. Hein ? Ouais. In ti sivé, hein, sé in ti ton la, ou la dékor, transh lo ton, la, la, ni la, i aromèt ankor lo ti pèrsi frizé a koté. Voilà. Hein ? Non, ben, poukosa nou fé sa ? Parske moin, la pèrsone i rogard la, li la tiré déza avan i fé kui. Ah bon ? Hein ? Hein ? Ben, lé zoli. Omoin, i donn ali lanvi kan li fé kékshoz de bien aranzé avan. Ouais, sa ankor. Hein ? Ma lav ali avan. Ah, ou la lav lo zinzanm avan ou mèt déza viann, oui, parske sinon, demoun va kozé. Hein ? Hein ? Lé zarom i komans. Alor, donk, zordi la, Bernard, kosa ou fé ? Hein ? Donk, in sivé lo ton. In sivé lo ton. In rougay shoushou. In rougay shoushou, dakor. É... Koman ou di, Bernard, in rougay sousou oubien in rougay shoushou ? Rougay shoushou. Shoushou, ah bon, shoushou. Droit di sousou. Non, mé sa, sé nout kamarad Jean Elvire. Jean Elvire, li di sousou. Ouais. Hein ? Li èm manzé, apèl séga sousou. Séga sousou. Séga sousou. La di koman la, li di pipok, di pork. Ah. Ékout, défoi. Ben voilà, avèk in sivé, donk in ti sivé, in ton apépré 1 liv, hein. Hein ? Ah, mi pans. On n'est pas nombreux aujourd'hui. Voilà. Donk, shoushou. Donk, ben, é pi apré, nou néna osi laba dedan, mé pétèt la pankor arivé, mé sa ariv in ti linstan. Non, non, la pankor arivé, ya. Pankor arivé ? Pankor la. Sé koi ? Sé boudin. Ah, boudin pankor arivé ? Parske, oui, parske zordi, la di konmsa ke, bon, néna in pé, i manz pa lo ton, i èm pa tro, tousa, la. Donk, nou la fé in ti rougay boudin. Boudin. Rougay boudin. Pou sèt i manz pa lo ton. Mé sa i aranz ali konm lontan. Nou sa éséyé, hein, parske, ouais, nou sa éséyé. Ouais. Nou di pa ke nou lé in profésionèl, hein, nou sa éséyé. Ben, si boudin la pa arivé, koman i fé ? Maléré, moin, parske amoin, mi èm pa tro lo ton. Sé pou sa ma di fé in ti rougay boudin pou moin. Ah. Mé par kont, konm moin, lo ton, pa tro mon afèr, ouais. Ah bon ? É la, hein, nou la fine di konmsa dopi se matin, Bernard, dopi, konm lé si la rout, dopi mi mont la, ma fine vann la po de lours, sa vann la voitir, é ma la di solman se matin avan de monté ke zordi nou kuizine pa de lours, mé ke nou sa fé in sivé la tèt. Ah, ou la di sivé la tèt le ton ? Ben oui, ben, ma la rod la tèt, la pa trouvé. Rod la tèt le ton. Ben oui, ben, na di amoin, gardé, le ton li travay, pou le ton. Bon, ma kouri parti rodé. Hein. Pa de tèt. É ou koné kosa le mésyé la di amoin ? Hein. Mi di, moin. Ben, di. Ben, le vandèr de poison la. Hein. Ben, la di amoin, mésyé, mi domann ali, mésyé, ben, ou pé pa donn amoin in morso la tèt le ton ? Hein. La di, madam, dézolé. Ben, mintnan, Carrefour, i vann pi la tèt le ton. Akoz ? Mi di, ben, poukoi ? La di, parske aparaman, avan, lavé in mésyé té pran, li té donn demoun, li té fé pa péyé. Hein. É donk, du kou, mintnan, ben, zot la di, tout lé sèrvis Carrefour, i vann pi la tèt le ton. Mi di, mésyé, ben, si zot i vann pi, kosa zot i fé avèk ? Hein. La di, madam, ben, i zèt. I zèt, i vann pi ? Oui, i vann pi, i zèt. Parske Carrefour, hein, mé apré, lézot, i koné pa. Sivé la tèt le ton, lé bon, sa. Té, ben oui, ou mélanz avèk in ti pé la tèt, lé poin tro sèk, parske le ton la, pa tro sèk, sa, Bernard ? Non, ma pa. Trang pa sa ? Inkièt pa, moin, ah, sa, di moin. Bon. Ah, lé bon, alor. Bon, de tout fason, nou la boir dolo a koté, atann, atann, mon papa lé pésèr, ma di, in zour, alé rod in ton, pi na fé in sivé la tèt le ton la proshèn foi. Ben oui. Lé bon ? Ben, si na problèm pou trouvé, ben, vo myé, hein. Parske le ton, la tèt le ton, la fé frité avan pou fé sivé, la, li lé dedan, fé sivé. Ah, lé ékselan. Hein. É nout poisonié Saint-André laba, kosa li la fé ? Lé pa la. Ah, li lé la an fonksion dé zarivaz, li, hein. Défoi li lé la, défoi li lé pa la. Défoi li lé pa la. Pétèt li lé dan marshé forin, kan li lé pa la, li lé dan marshé forin. Ti bazar, ah, sé sa ou pa ? Sa mèm, ti bazar lé pa la. Lé fèrmé se matin. Donk, ma la kour in pé partou, ma la kour Roscor, ma la kour Carrefour, ma la kour partou. Ou fé pa la pib pou ninport ki, ou la fé la pib pou tout le moun. Pou banna, pou tout le moun. Leader Price osi, défoi, nou néna, ouais. Tout, tout, tout. Ben, hein, mé lé bon, alor. Hein, ékout, bon, ben la, sa, an tou ka, sé in bon transh le ton ke nou néna zordi. É apré, le ti rougay boudin laba dan pou moin. É pi apré, nou sava, alor. É voilà. É sa, si la fin, ben, kan sra fine manzé, nou fé in ti infizion, in ti infizion, in ti infizion pou lé zan. Lé bon, hein. Dakor. É ma vi in pé de vin la, boutèy fine déboushé la. Sa, sé le ti dèrnié foi, sa la rès in pé. Oui, sa rès in pé. La bien boushé, la bien mèt le boushon dési, é pi apré, i itiliz la proshèn foi. I zèt pa isi. É ou préfèr mèt vin royal oubien ou préfèr mèt in ot ? Ninport, sa i ariv, nou sa aranzé, nou. Ben, de tout fason, fo itilizé, lontan té fé vin royal mèm. Non. Mé la, parske na loportinité fé vin Bordeaux. Ouais. Mé avèk in ti nafèr, si ou la bien fé frité, ou la bien fé, ou la gingn dousman, ou rouzi mèm. Lé bon. Lé bon, alor, dakor. Hein ? Ben, lé bon. Ben, lé bon. Bon, ben, nou sava bien, hein ? Si pasé, na pa in pé laba. Parske nou koz, nou koz, nou koz, i travay pa ditou, sé sa, la, hein ? I fé vit sa, la, i fé vit sa. I fé vit. Ah. Bon, amoin, ou koné kosa mi fé ? Mi éplush le shoushou. É apré, ou koné, la pi le tan konm la, é bat shoushou konm dan tan lontan, i bat mashine. Ah, mé mon ti mashine, mi ral dé kou, fini. Lé bon, alor. Hein ? Ti mashine mazik la. Mazik la. Hein ? Lé bon, ok. É la, la ou anlèv la po, hein ? Ah, sé manz pa sa. Sé manz pa sa. Sé pa bon pou la santé, sa. Ou tonm malad avèk sa. Ah bon ? Sa i trang in moun, ou koné. Ben. Voilà, ou la fine koupé. É la, kosa ou sa transh ali par ti bout ? Ouais, koup in ti bout, in ti pé la min, hein. Tourn bien lafèr. Le ton la, lé fré, sa ? Le mésyé di amoin lé fré. Mi pans, mi éspèr pou li. Ou koné koman i fé pou rekonèt ke le ton lé fré ? Néna in poison kan lé fré. Hein ? É ben, i sifi solman ou ékart in ti pé la shèr é voir si le san lé koagilé, konmsa. Hein, la, li lé koagilé, la, sétadir ke le san la fine form dé ti kayou dedan, hein. Voilà, konm sèt-la, la, hein. Voilà, sèt-la. Donk la, li lé pa tro, tro fré. Li lé ankor bon, hein, mé li lé pa... Li la di amoin, li la koupé se matin, li la transhé. Ouais, li la koupé se matin, li la transhé se matin, mé i sort pa dan la mèr se matin. Ah, dakor. Li na omoin in semèn apépré, li lété in pé, lété konzélé, é donk la, apré, la machin. É pi apré, la viann osi, lé pa fèrm, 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 hein. Donk, sé sa, konmsa, i rekoné. Donk, ou koné, moin, moin la grandi dan le poison, hein. Mon papa marin pêcheur depuis, professionnel, hein, depuis, oui, moin, mi gingn pa dir oui, hein, de tout fason. Donk, poison fré, nou koné in ti pé koman i lé, hein. Donk, kan in poisonnié i di aou konmsa, se poison, li vien atrapé, la, hein. Néna dé ti zastis konmsa k'i fo konèt pou ke ou puis savoir, hein. Regard le san, hein, déza. Si le san lé bien koagilé, la, i vé dir ke li na in ti bout de tan, li. Hein ? Si le san i koul dési, lé rouz, ah, konmsa, la, li vien trapé, la. La, li vien trapé, la, hein. Ben, donk, é bishik, koman i fé pou konèt si bishik lé fré ? Ben, li roz. Kan bishik, non, kan li roz, kan li bouz. Kan li bouz. Parske konm la, la vandèr bishik, koman i fé la ? I pran in ti pé bishik fré, i aroz dési. Omoin, konmsa, le bishik la, li bouz in ti pé dési, mé desou la, hein, le bishik, sé la vèy. Hein, li lé pa vandu. Kwak, konm la, bishik konzélé i égzis pa. Ou koné poukoi bishik konzélé i égzis pa ? Ben, parske demoun i ashté, I ashèt tèlman ke la poin lo tan konzèl ali. Ah, dé k'i sort dan la rivièr, i vann ali tout suit. Hein ? Mé banna i ashèt bann ti bishik, zot. Bann ti bishik 1 éro 50, la, banna i aranz sa bien. Oui, sa osi, sa. Mé lo bishik La Rényon mèm, la, hein, la poin lo tan konzèl ali. Parske la, bishik aktièlman, la, té vann la 70 éro lo kilo. Rann kont koman lo pri bishik la fine arivé, té. Ouais. É di aou tout zafèr i ogmant, mé 70 éro kilo bishik kan mèm, la di la. Sé pa de labi in ti pé la, non ? Mé anfin, koi, di amoin, lé fatigan, sinsèrman, mi di aou, mi pou fé manz in ti poulé gayar oubien in ti kok la kour, ke mi pèy 10, 15 éro, é ashté 1 kilo, mé si tout i manz bien. Èk in kari poi, ke ashté 1 kilo bishik 70 éro, hein. Parske lo kréol la, ouais, si li pran pa sa la, pèrsone i ashté pa sa. Sé lo ti maléré mèm i sa ashté. Lo moun rish sa pa ashté sa, oui, non, li di konmsa, li vé shanj in ti pé son kotidien, donk fé in ti pé, in ti kari bishik, mé lo kari bishik lé tèlman shèr. É pi gèp, ou la vi koman li fine shèr osi. É la, gèp, konm la, lé shèr La Rényon, hein. Mé pa rienk La Rényon, parske mèm mintnan la, ou sava Moris, ou di, ou ashté, é, banna i vann an boutèy laba, ou ashté. Oté, la fine ariv parske mèm plis La Rényon. É pi banna, nos amis mauriciens, i koné osi kan Rényoné i vien ashté gèp laba la, donk i vien ashté é pou amenn La Rényon, donk lo pri i ogmant forséman in ti pé, hein. Apré, néna sa osi, néna lo, i fodré ke nou kritik pa, hein, i fodré kan mèm lo Rényoné, hein, Rényonèz, hein. Fo nou ronouzé. Parske apèn in fèy i ariv la, i kout 70 éro la. Fé vann pa li. Lontan, sa té pèy 20 fran lontan. Ah, mé sa, i di sa, mé demoun ki pas dan shomin la, hein, i di, si lézot i ashté pa, ah, moin, mi ashté, moin, mi manz in kou, moin. Oui, mé apré, mi viv rienk in foi, moin. Apré, i fo, oui, ou viv rienk in foi, dakor, mé par égzanp, si nou néna kat marmay, sink marmay, ou la pran dé poulé la, i kout aou 25 éro, ke ou manz plis ke lo bishik, hein. Hein ? Mé ou va trouv in moun, li lé sélibataire, li anvi manz son bishik, li va ashté. Donk, lo fèt de dir ke ashté pa pèrsone, apré, pétèt lo pri va bésé la. Mi kroi pa tro osi. Mé mi di sa, parske, ékout bien, toultan, banna i di Carrefour, par isi, lé shèr, par laba, lé shèr. Ouais. Toultan, i di, alé pa pandan 2 zour, hein ? Ouais. 2 zour, 3 zour, Carrefour, lé gran magazin. Carrefour, Score, Super U, anfin, tout lé gran sirfas. Voilà. Dan 3 zour, tout zafèr i bès. Parske, bin, mé pandan 3 zour, kosa i manz bien la ? Bin, i fo li malin, li na pou vi, li na in pé de ri, li na in pé de luil, li na in pé de sèl, li na in ti morso la mori oubien in boit sardine. Hein. É sa, ou oi, Carrefour, koman tout zafèr i bès. Mé la, i pèrd dé milion. I fo ke tout lo moun lé dakor. Hein ? Mé kan i fé la grèv, na touzour dé i sa travay. Oui. Li lé pa dakor fé la grèv, liberté, la liberté. Bin, la, ou di in afèr konmsa, ou va voir, bin, ou pé dir, hein, ou lans in mésaz partou, si ou vé. Bin oui. Score, Carrefour, tout sera plin, mèm toultan. Bin, sera plin, mèm. Parske de tout fason, nou lé kondané a alé dan dé gran sirfas, hein, alé manzé in ti pé tout sak banna i vann anou, é pi bann ti boutik lontan ousa nou té manz bien, in bon ti zaran, hein, in bon ti morso la mori dan bann ti boutik. Bann magazin, fini sa la. Fini bann ti boutik shinoi la. Ouais. Sé mor la. Mé par kont, koméla, pétèt ou pi, mé na 1 an de sa ou 2 zan de sa, ou la bezoin ninport kosa, ou ariv dan in vié ti boutik shinoi la. Ah. Li néna tout, li. Eh, di pa in vié ti boutik shinoi. Non, di in boutik shinoi. In boutik shinoi. Voilà. Ouais. Bin, parske défoi, lé nèv osi, boutik. Ouais. Hein, bin, la rofé. Hein, bin. Mé apré, mi vé dir aou sak moin la di la. Ouais. Mé domaz, si lo kréol i angaz ke ou. I angaz ke moin. Si lo kréol, ou sonzé. Li va voir la diférans ke tout zafèr i bès. Mé bon, OK. Hein, ékout. Nou arèt kozé parske i fo fé la kuizine, hein, parske si i koz, i koz, i koz, apré i fé pi la kuizine la. Ouais. É midi, i manz pa, hein. Bah oui. É a midi, na d'moun i vien. Eh oui. Na pa bonpé d'moun, mé na d'moun, kan mèm, i vien. Donk, i fo nou komans. Eh, la, ou la mèt in pé d'sèl dedan, la. Bin, li la pa di rien, li. Bin, li la mèt in pé gro sèl dedan, konmsa. Donk, néna in pé gro sèl dési, hein. Ah, pou lo mous, sa. Mé bon, alor, OK. Ah, pou lo mous. Pou lo mous ? Hein, bin, Jean-Paul Volnay lé pa la, la, non ? Ah, lé pa la, li. Jean-Paul Volnay, kosa li di ? Té lo mous, té lo mous, arèt anmèrdé. Ti poz dési mon, mi sé pa koué, ti poz dési mon lot zafèr, mi sé pa koué. Épi apré, ti vien poz dési moin. Té lo mous, té lo mous, arèt anmèrdé. Sa, Jean-Paul Volnay, sa, in ti koukou ali laba, a Paris. Lé bon. É la, ou mèt, ou plis lo zoignon, hein ? Ouais, lavantaz la, hein, sé ke kan nou lé pa nonbré la, hein, sa va vit. I voi koman ou plis lo zoignon, ou i koné ke ou la mèt lo zoignon dan in pé dolo avan plis lo zoignon. Ouais. Ou koné pa kèl moun la, la pa lo tan, tout moun i koz in pé. La, nou lé trankil, nou lé ansanm, nou lé ant nou, nou la, hein. Ouais. É la, nou lé la, oh, eh, koman sa i fé ? Oui, mi vé demann, poukoi ou la mèt zoignon dan dolo ? Pou pa i bril lé zié, tu vois. Ah bon ? Épi, é kan ou plis, sa lé méyèr osi, lé mié. La, mi la mèt dan dolo, tan mié plis. Bon, la proshèn foi, ma... Parske ou té koné pa. Bin non, i mèt zoignon. Ah, ou pik lo zoignon avèk kouto, non ? Mé non, mi koné pa, moin, si falé mèt dan dolo. Ou pran lo zoignon, ou pik la poin avèk lo kouto, apré ou koup. Mé si li di, i évit bril lé zié, la, la proshèn foi, mi mèt dan dolo. Ah, Ah, la proshèn foi, mi mèt dan lo. Oui, mi fim tro pré, lé bon, dakor, lé bon, lé bon, lé bon, lé bon. Moin, mi éplush lo shoushou touzour. Hein ? Mi éplush lo shoushou. Eh, la proshèn foi k'ou vien fé lémision de kuizine la, mèt in pins dan la tèt, sé pa, m'aranz in pé, parske toultan apré la, hein, ou néna in ti figir, épi apré out shové i kouv out vizaz. La, lé bon ? Lé bon. É la, dan lo la, ou pé mèt rien, la ? Non, sa sé zis, sèl la, pa rien. La, pa rien. Sa sé zis pou, parske ou koné shoushou, kan machin, li tash la min, li. Hein. Bin, donk, mèt in ti pé dolo, ou anlèv tout la po dsi. Lé bon. Bernard fé rougay shoushou. Bernard, sa fé rougay. Té anvi manz in rougay shoushou, sé pou sa. Hein ? Mi té anvi manz in rougay shoushou. Ah bon ? Bin, mi di, ma donn Bernard pou fé, ma oir koman li fé. Hein ? Bin. Bernard, ou lé avèk tomat ou la ? Bin, ékout, di pa moin don. Fo nou fé vit, ou voi. Mé pa présé. Non, pa fé vit, omoin lé dan lo tan. Hein ? Hein ? Mé sé bonpé de tomat, ouais. Hein. Koman ou fé in ti kou, é la, lo ti kou la, ou sa va ziska bout, é apré, ou koup ali konmsa. Bin. Hein. Lé bon, non ? Ah, lé bon, lé bien. Hein ? Bin. Mi trouv ke, o fèt, la, nou di pa sa konmsa, hein, nou kritik pa, hein. Ouais. O fèt, par rapor léro, la, demoun la oubli kalkilé, kalkil konbien i fé 1 éro. Hein. Ou voi ? Parske kan i di aou 60 éro la, li la pa pansé ke 60 éro i fé 400 éro, 400 fran, ou konpran ? Hein. Bien, a 16 an pli tar, ou kalkil ankor ? Ah, moin, touzour. Ou kalkil ankor 6,55, touzour. Ah oui, parske mi koné 1 éro konbien i fé. 55 foi 967. Hein, rogard aou, hein, rogard aou zordi, in paké lété, avan, lété 50 santim an fran. Ouais. Dakor ? Mintnan, la fine ariv 1 éro 50. Hein. 1 éro 50 i fé 10 fran. Ouais. 10 fran 52, in afèr konmsa, hein. Ouais. Hein ? Ébin, aou mèm, konbien lé miltiplié, lé triplé. Hein. Hein ? É sé pou sa lo kréol, li ariv pa adapt ali èk sa, parske li sa tro vit èk lo larzan. Hein. Ou voi ? Parske kan li pran 100 éro, li sava la, li kalkil, li néna 20 fran, 100 fran dan son min konm lontan, non ? Hein. O fèt, li néna, kan li néna 100 éro la, li néna 600 fran. Parèy. Ouais. Hein. É lé miltiplié. Hein. Son pouvoir d'achat la été diminié par 6, ou vé dir ? Ah, mon. Hein, an 16 an, son pouvoir d'achat la été diminié. Ah oui, bin, kèl kréol i fé in komision, kan ou fé in komision de 200, 300 éro, konbien i fé sa ? Hein. 300 éro an fran, konbien i fé sa, Kanal Austral ? 300 fois 6,56. Ouais, konbien i fé ? Hein ? Mé koi, épi moin, 3 fois 6, 18, 1800 fran. Bin, lontan, ou té fé 1800 fran komision ? Hein, zamé. Ou té fé 200 fran komision, 300 fran, 150 fran. Ouais. Hein ? Mintnan, lo moun la, li gard pi sa tro, li, mé i fé bokou kan mèm. Hein, lo tan i évolu, la, non ? Ouais. É ou fé pans amoin, ou fé pans amoin kékshoz kan ou di sa. Alor, se matin, mi ékout la radio. Koné, bann radio ou antann tout zafèr, la. Ouais. Di Radio Freedom. Non. Bon, Radio Freedom. Voilà. Hein ? Mi ékout Radio Freedom. Ah, parske moin osi mi ékout Radio Freedom. Bin, nou tout i ékout sa. Bin, lé oblizé ékout sa. Hein. I di aou néna in mons i apros koté La Rényon, ou ékout pa radio, ou la pèr osi. Ouais, si la rout lot koté, i rann sèrvis. Ah, donk. Na pa ke du mové. Hein, Freedom, lé konm Kanal Austral. Lé pa tout, i fo prann, voilà, o promié degré. O promié degré, mé, ouais, nout kozman osi, défoi, fo pa tro prann ali o promié degré, hein. Voilà, voilà. Voilà. É parèy Freedom. Donk, du kou, Freedom, nou tout, nou gard é nou ékout. Voilà. Anfin, nou gard pa tro, nou ékout plito. Nou ékout. Voilà. Voilà. É donk, se matin, ma pou ékout in ti pé la radio an konduizan. Ébin, mi antann, bon, bin, na fé in politik dési, si le prézidan. Èske le prézidan va rèsté pou lané proshèn ? Èske i fo gard ali, oubien i fo vot pou li, ou i fo sesi, sela ? Hein. Donk, tout le moun i donn zot avi. Ouais. É sèt la fé rir amoin, entre guillemets, in ti pé, sé ke néna in madam la apelé, la di, bin, li, li vé ke Hollande i remèt le fran. Hein. Li tir léro é li remèt le fran. Ouais. Lé difisil, hein ? Si li fé sa, i vot pou li ? Voilà, si li fé sa, li votré. Li vot pou li, moin. Bin oui, mé o jour d'aujourd'hui, ousa sa i sa tir léro, sa mèt le fran ? Mé zamé. Ouais, mé sé pou sa ke mi di sa, parske li gingn pa fé sa, parske lé tro konpliké. Ah oui, konm di Bernard, mintnan, tout zafèr lé triplé, lé machin, la, tout lé shèr mintnan. Se matin, moin, si la antandi, ah, moin, si la antandi se matin. Ouais. Mé mi pans ke demoun la, sé bien de kritiké in prézidan, mé èt in ti kou a sa plas, zot va oir koman lé pa fasil. Ah, sé in métié. Ah, sé in métié, sé pa fasil. É sé pa forséman in métié. É la, sé in métié 24 èr sur 24. Parske rogard tout sak la ariv se prézidan-la. Dopi la rantré, na bonpé de shoz i ariv, mé lé pa de sa fot osi, si néna in atanta, sa fot don. Ouais. Pa de sa fot, la. Mé i ariv in aksidan, koi ke se soi. Mé lé pa fasil d'èt prézidan, de zèr de sela. Hein, konpran ? Sé bon. Eh, ma di aou in nafèr, Bernard, vo myé son plas ke lien. Ma pa anvi d'èt prézidan. Ah, moin. De tout fason, mi sra zamé prézidan, mé mèm pa anvi d'èt prézidan. Parske pou déza gingn tout koz, mon ko gingn touzour, é mèm sa, fé de la politik. Ah. Sa lé fé pou dé zan. Bien sûr, ah, oui. Hein ? Parske, ah, sé in travay, sa, fé la politik, hein. Ah, moin, kozman ou gingn. Ouais, moin, mi yèm bann boug politik parske sé bann boug na kouraz, sa. Na kouraz, ouais. Ah, si sé bann kourazé, sa. Parèy Jessica, alor. Ah, nou gingn pa fé parèy ke zot, nou. Ouais. Parske, ouais, in om politik, la, sa, la, ou oi, kan li ariv son kaz, li, le soir, li dor. Sa, sé in zavoka tonm si la tol, sa. Ouais. Kan li ariv son kaz, li dor, la, hein. Mé li dor pa ankor, li. Li dor pa, li dor pa, li, parske li na pa le tan dormi, li. Parske, hein, déza, an tan ke politisien, out vi de famiy lé bouziyé. Ouais. Hein ? Ah, di la vérité. Ou la pi de vi profésionèl, parske ou oi, kan ou fine sort mèr, oubien éli la, bin, kan mèm kan ou lé pi mèr, kèl travay ou sa gingn fé ankor ? I pran pi aou parèy. Ouais. Hein ? Donk, di kou, out vi profésionèl lé bouziyé. Donk, sak i fé de la politik, la, hein, é bin, alon tir azot in kou de shapo, donk. Bien. Ah, bin, nou félisit azot. Félisit azot, mèm si zot lé kritiké, néna, ah, lé kritiké, mé non, mé i fo azot pou ke notre île, pou ke lékonomi i marsh, pou ke tout notre système i fonksionn, i fo dé politisien. Voilà. Mé si nou anlèv politisien, a fors de dir azot tou lé zour, a fors de dir azot lé pa bon tou lé zour, a fors de dir azot lé volèr tou lé zour, a fors de dir in pakèt shoz si zot, sétadir tout politisien i fé konm Bernard la di, hein, pandan 3 zour, alon anlèv tout politisien. Ouais. Koman nou fé ? Kosa nou devien ? Bézé. Ah, lé foutu. Non, an fèt, la, mi trouv, non, mé i fo pa, i fo arèt in ti pé dir ke bann politisien lé sa, lé foutu. Banna na in travay kan mèm, in gro travay a fèr. Sé in travay inportan, sé in travay i pran azot a kèr osi, parske zot i travay 24 èr sur 24, konm nou di, hein. La prèv, hein, rogard, mèm ki si Saint-Pierre, Saint-Denis, Sainte-Suzanne, partou, tout lil La Rényon, hein. Bin, si lé pa lé zéli, lé vré, lé zéli i fé avansé kékshoz. Mé nou voi, néna dé zan i voi pa, néna dé zan i voi. Nou voi rienk le mové koté dé politisien, nou voi pa le bon koté. Rogard, Sainte-Suzanne lé bien évolié, Saint-Denis lé bien évolié, Sainte-Marie lé bien évolié, partou lé bien évolié. Mé koman i fé évolié sa ? Sé lé zéli i fé évolié sa, parske i vot dé bidzé pou sa, ou konpran ? Donk apré, sé konmsa i avans, ouais. Non, mé apré, néna défoi, i ariv ke, bin, zot i fé in pé tro de promès, pétèt, apré, demoun lé dési, sé pou sa ke... Bin, kan ou lé politisien, fo fé de promès, mèm pa... Oui, mé pa tro, ou fé in pé, pa tro, ou fé sa ou lé kapab asimé, mé ou di pa ninport koi osi, parske le moun, li la bezoin de sa la. Si ou la di ali demin, ou fé sa la, bin apré, si ou la pa fé la, bin, li lé pa kontan, li. Oui. Konpran ? Hein, sé in bezoin. In politisien san promès, sé konm in rougay la mori san sèl. San sèl. I fo li promé. Bin oui, mé le mori, la poin gou. Mé non, sé ninport koi, parske le mori déza salé. Non, mé ou la déza vi in mori san sèl, ou ? Bin, i égzis pa. I égzis pa. Ou la di in rougay la mori san sèl. In rougay la mori san sèl, i égzis pa. Mé mèm la mori san sèl, i égzis pa. Bin non, la mori san sèl. Mé in politisien san promès, i égzis pa. Bin oui. Sa la fé ou sa lav ali in pé ? Bin, parske la bonpé la min pas dési, ouais. Mé bonpé la min pas dési. Bin. Le ton la. Défoi, ou koné, la min. Pa tro la min, lé pa tout le moun lé krétien. Ouais. Hein ? Bon, la, ou mèt le marmit si le fé ? Ouais, mé sa fé frit in ti pé le... É aou, mèm in sivé konmsa, ou fé frit ali in ti pé, ou alor ? Bin, tan pli bon, le gou lé pli méyèr. Ou pé pa alé toufé, ou ? Ah, mé parske... Hein ? Sa mi shanj de koté parske aktièlman la, ou lé bien noir, hein. Ah, lé pa blan kan mèm, hein. Ouais, ouais, mé kan mèm avèk dé, laba, ou lé bien noir, hein. Konm si pa... Donk, voilà. Mon momon té pa blan, hein. Ouais. Alor, in ti pé poiv, in ti pé de sèl, hein. Sa mélanz avèk sa. Voilà. Sé, mé pa bonpé. In ti pé de jirof ansanm la. Ouais. Ou mélanz ali bien. Ouais, bon. Ou la in afèr pou di ? Oui, bin, mi pas in bonjour à Madame Marthe, la trouv amoin dan Score Sainte-Marie. Ouais. Mi fé la pub konm dabitid, hein. Ouais. É Marthe avèk sa fiy, ouais, banna lé fidèl Kanal Austral, donk fé azot in gro koukou, ouais, fé azot in gro bizou. Épi néna osi in madam la trouv amoin sou-sol Super U. La di konmsa, eh, ou koné koi ? Si ou pas pa dan lémision de kuizine, mi gard pa, moin, la di, ma di mon mari. La di, mi gard pa, mi di, mé poukosa ou rogard pa ? I fo rogardé, madam. Li di amoin, ah, mi èm pa. La di, mi èm kan ou lé la. Ah bon ? Mi di, pourtan, mi di pa gran shoz. Mi koné pa poukoi. Non, mé parske fo in moun mèt de ri o fé, sé pou sa. Ah, pétèt pou sa. Ouais, pétèt pou sa. Ouais. Ou la vi Jean-Claude koman i lé ? La, sa di mon noir, la, sa i m'atrap ali talèr. Hein ? Apré, néna in madam osi, la, la trouv amoin dan, bin, Super U. Lété akonpagné de sa fiy é son garson. Bin, li té kontan osi voir amoin, pas aou bonjour. Bin, li lé kontan pou Kanal Austral. Bin, mi vien di aou, moin la, la di pas aou bonjour. Ah bon ? Bin, si ou té marsh avèk moin, té di avèk ou, mé konm ou marsh pa avèk moin, mi marsh tousèl, moin. Koné, konm le group Marsh Tousèl, la. Ah. Voilà. É donk, du kou, bin, tout sé pèrsone-la, nou fé azot in gro bizou, épi nou di azot, bin, kontinié rogard Kanal Austral, lé super. Lé bon, alor. Voilà. Ok. Hein, ou antann de luil, koman i krépit sou le fé, la. Ah oui. Bernard, marmit lé sho. Hein, la, oh, lès ali. Lès ali. Lès ali, alor. Lès ali, alor. Hein ? Luil lé sho, hein ? Donk, ou fé frit ali avan, ou, in ? Ouais, fé frit. Mé la, ou va bien mèt de luil dedan, in ? Ouais, fé in foi, konmsa. In, dizon, ou va mèt de luil, fé samousa. Non, bin, bon, sé avan, moin, i tonm. Ah, ou mèt in ti pé d'luil, moin, konmsa, li kol pa o fon. Ah. Konmsa. Mé la, sé pou kouvrir vit, sa, non ? Pèrd pa le tan, sa, tout de suit, la. Mé sa, koman sa, o koulèr, tout de suit, la. Bin, talèr, kan ou manz, ou di solman la viann pork, in ? Ah bon ? Bin. Ah, bin oui, parske kan ou mèt in bon ti pé d'luil konmsa, la, li kol pa o fon, épi apré, li devien konm, voilà, li devien konm la viann pork, in. Li di, ah, ou lé kuizinié, ou kroi pa moin. Ah, mé pa kuizinié, moin, mi konstrui la kaz. Sa, mon métié. Sa, mon métié, alor. Bin, in, mé mi mèt pa de luil dan la kaz, moin, dan la fondasion, in. É la, out ti mashine ke tout le moun i anvi aou, parske tout le moun la anvi d'avoir in ti mashine konmsa. In, dé ti kou d'min, la pa léléktrisité, la pa rien, nou lé dan la natir isi. In, é la, in instan, in instan, ou fé out rougay shoushou, voilà, in. Oui, oui. É konm si ou la bat ali avèk, a la min, in. Oui. Voilà. Sof ke avèk sa, ou gingn gro bra. Donk, ou dépans an kalori. Ah oui. Voilà. Mé ma bien di, lé parèy, papa, kan li démar son motèr bato. Parèy. Bin, parèy. Pou sa, mi di, mésyé Coindin, li itiliz sa, li. Bin, avan, li lavé in Johnson, apré, la pas avèk in Rude. Ah. Défoi, li lavé in Yamaha osi. Bin, mé koman la, li néna in Yamaha, in ? Bin, mi pé pran bol, oui, mi pran bol, moin. Demann solman. É la, ou vid dedan, in ti kou dan le bol, ou mont anou in ti kou koman i lé. In ? Ah bin oui, lé bien koupé, in ? Regard. Ah ouais. É si, par égzanp, ou té ral ankor dé troi ti, i fé tro fin. Non, i fé tro fin, sé pou sa, voilà, si néna in bann morso la in ti pé pli gro la, nou mèt de koté konmsa. Ouais, sa fé in tang la, non ? Sa fé in tang, sa ? La pay. Mé ta la, li kalkil sa, in tang, li la. Gard la koman li tann trap sa. Bin, mé non, sé la pay. Ah, sé in shien, li èm zoué sa, pa in shien, li shas tang, sa. Sé pa in shien, sa, sa, li shas lé ra, sa, le shien. Le poulé dan le paké, in ? Le gou lé méyèr konmsa, kan ou fé frit ali in ti pé konmsa, in ? Ah, moin osi, mi èm bien, parske omoin konmsa la, ou pran vréman le gou poison in pé kri ke lé zan, défoi, i èm pa tro la, in ? Ouais. La, fine anlèv in ti pé tout son koté in pé, Ah, mé la, ou pé manzé avèk in pé piman, bon, in ? Ah ouais ? Ouais, ouais. Ouais. La, ou la tir in pé d'luil dan out marmit, la. Ou mèt in ti pé zoignon. La, la, sé in ti pé d'luil solman, in. Parske in manzé san luil, lé pa tro bon, in. La fimé lé dan le paké, in. In, ou mèt in ti pé dolo. Pa i bril. É la fimé lé dan le paké osi, la, in. Ah ouais, mé lé zoignon i san koulèr, parske le poison, kan ou déglas in ti pé a lo, sa. Ou noré pi déglas ali in ti pé avèk in lalkol, in afèr konmsa osi, non ? Non, dolo mèm alor. Mé bon, isi, bon, avèk dolo osi, ou koné. La, nou mèt son, la, ou mèt sa, la ? Son zépis. Zépis, ouais. Ouais. Sé bon, bin, out marmit i bouz in ti pé, bon, son féray, konmsa, ah, ouais, mé sé bon, ouais. Voilà. Mé zoignon vèr tout dedan tout suit, voilà, in ? Ah, in ti pé. Ouais. In ti pé le blan. É la, ou fé rovnir tout bann zépis konmsa, in ? Ouais. É apré, ou razout le poison dedan. Lé pa tré konpliké, mé le vin, a kèl moman ou razout ali ? Instan, sa va in ti pé pou li romonté, parske sa vin royal. Ouais. Ou voi ? Sa va in ti pé pou li romonté. Ah bon, parske sé vin royal ? Ouais. Mi koné pa ke sa vin royal. Moin, li sèk in ti pé, ouais. Ah oui, voilà, li sèk in ti pé avèk, in. Donk, pou le gou, sa, alor, in, fo li sèk in ti pé, in. Ouais. Ok, la fimé la, la, li la, in. Ah, moin osi, sa fé konm bann fanm la dèrnièr foi la, mi mèt linèt noir, moin. Épi mèm pa le manzé, ou mèt linèt noir. Mé pou filmé, gard lé zié koman i plèr, gard la. Ah. Ou la vi la ? Eh, la, premièr foi ou la trap aou la. Ba, ouais, ouais, ouais. Moin, lé zié i plèr, lé zié i plèr la, in. Ba. Ba, bon, koz aou touzour, ma sui manzé touzour, moin. Ouais, ma plèr in pé. Ba, in, in pé d'moun ka bezoin pléré, sa va, i atann la pli tonbé. Moin, konmsa, sa plèr sou la pli. Ah, moin, mi plèr in pé dan la fimé, moin. In ? Kosa i ariv aou ? Mi fé ankor in ti pé parèy, mésyé. La, mi suiv ali, moin, la, in. La, li bouz pa tout. Oué ? Kosa i ariv bien la ? In ti pé konm mésyé Tampon la, li, si sé in kol, li plèr. Si sé in mariaz, li ri. Di ali, mésyé Tianakoun. Anfin, tout demoun i koné sa. Mé èske lé vré ? Sé in mit sa. Demoun i rakont zistoir toultan. Ah, li plèr vréman, li. Oué. Ah, eh, par kont, eh, mé néna in sèl kouzin Tampon, in. Ah. É kosa li la di, li, kouzin Tampon ? Ah, li la di amoin konmsa. Ah, li, li èm Kanal Austral. Ah bon, akoz ? Ah, li koné pa, la di, sé in télé omoin ou voi vréman lo kréol. Lé normal, parske dan télé solman nou plèr si dan télé nou, in, gard lé zié koman lé rouz la. Bon, mi arvien, moin, alor, in. Lé bon ? La, ou razout lo poison. tout zépis i vien kui, in ti pé de vin dedan. É donk, in sivé le ton, avèk le ton, lé in ti pé, ou la fé revnir avan, lé pa parèy k'in sivé le ton abitièl, i manz toultan la, in. É mèm si ou té fé in ti kari le ton, ou té fé konmsa ? Oui. Ah, ou toultan fé revnir le ton avan, voilà, in. In kari kréol, in. Ah. Voilà, é la, le ton, i kraz pa rien ditou, la, in. Ah ouais. Pa mové, zafèr solman, in ? In ? Pa mové, in ? Fé revnir le ton avan. É la, ou rajout le tomat apré, in ? Moin, mi vé rajout in ti pé tomat osi, la, mi rajout dé ti morso konmsa, rienk pou in pé la koulèr. É la, ou rajout tout le tomat, in ? É la vi de fé la, koman i donn paké, in ? Donk, di pa ke sa néna, la, le fé, la, li boukann bien, in ? Pourtan, tout boi létshi, sa. Boi létshi, normalman, i boukann pa tro. Ba, i gingn in ti pé dolo. La, ou mèt tout tomat desi, pi ou atann in ti pé ke le tomat i kui bien. Avan, ou la mèt osi le bon ti kèr de zoignon osi desi, in. Voilà. Voilà. Tout de suite devan apré ? Voilà. Ah, la, ou la rajout tout, alor, in ? Ouais. Ah, ouais. É le tomat, li va kui avèk le vin, alor ? Ou demann Bernard si li vé ankor de vin, ou pétèt talèr, pétèt talèr boir in kou avèk le vin, avèk le sivé, non ? Non, pou mèt dan son kari. In ? É Bernard, li mèt zoignon vèr tout de suite, li, in ? Li fé kui le zoignon vèr avèk le sivé. Ouais, bin, ki la, tout de suite, non. In, la, nou rajout dedan. In ti pé bann zafèr kafrine, nou la di la. Ah, bin, in ti pé pèrsi, in pé frizé, la, alor. Ah. In, dakor, in. Bin, in, pèrsi frizé, lé pa parèy kafrine. Parske ou oi, kan la pli i tonm la, in, kafrine i marsh avèk in sashé plastik, pèrsi la, la, in, li pa bezoin, li, kafrine i marsh avèk in parasol, pa in sashé plastik. Bon, dakor, ah bon, dakor, alor. Mé in gran sashé plastik. Ba oui. In gran sashé plastik. Ouais, si ou vé. Lé bon. Bin. Ouais. Ah, mon noir. Mi koné pa si sé parske ou lé in malbar. Alé, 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 alé. Non, alé, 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 alé. Alé, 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 alé. Alé. Bernard, bien, eh, mèrsi bien, ou la fé amoin, Bernard. Bin la, néna in ti bout, in ti pé piman. Ouais. Néna in ti pé de sèl, in ti pé de sèl, in, de gous lay. In. In ? Sa, sé pou le rougay graton. Non, rougay graton. Rougay boudin. Ouais. Sa ? Apré, konm banna i di, sa i boir osi. Kosa sa i boir ? Sa i boir osi, mèt a fizé. Ah la la, alé la, ou komans invanté la. La mèt dé ti andan, ma fine manzé, moin, lé bon. In, la, ou mèt dé fèy lamant dedan. Ouais. Sa fé in rougay boudin avèk dé fèy lamant dedan. Ah, sa pou rougay sousou, sa ? Ah, sa sé pou rougay sousou, sa, alor ? Bin. Ah. Jean-Claude, kosa ou pou fé ? Atann, nou repas kouto. Ah bon ? Bin ouais. Ou pas konmsa, ouais ? Konmsa. Les armuriers de la commune de Bassin Labou, ici. Ouais, non, parce que, en faisant comme ça, là, on repasse là ? Oui, ben, ou pran de la ferraille, ou mèt avèk la ferraille. Donc, la ferraille enlève de la ferraille sur l'un qui, de l'autre côté, enlève de la ferraille sur l'autre côté. D'accord. Donc, du coup, eh ben, ou aiguise les couteaux mutuellement, hein. C'est un petit peu comme un main lave l'autre. Donk la, isi, nou néna in kouto, i égiz inn pandan ke lot osi i égiz lot. Ou konpran ? Dakor. Bon, ben oui. C'est une solidarité coutelière. Alor, sé pou koup koi, sa ? Bon, mi lav in ti pé le kouto. Ah oui, pou koup in afèr, parske nou lavé di zordi la, in, ben, parske le ton, moin la manzé pandan lontan, parske mon papa lé pésèr, mi répèt, sof ke le ton la, in, pa tro, tro ton, moin. Donk, moin la di Bernard konmsa, èske li gingn pa fé in ti rougay boudin pou moin, parske té zordi mavé in anvi de rougay boudin. Ah, moin lavé anvi de rougay shoushou, ah, ou lavé anvi de rougay boudin. Mé lé normal sa, konmsa la. Tanzantan, nou néna dé zanvi, nou. Ah. In ? Ah, in boug kan li néna zanvi, i poz pa li la késtion poukoi li néna anvi. In fanm, toultan kan li di li néna anvi, tout suit la késtion i poz ali. Sé koi ? Lansint. Bah oui, sé sa, non ? Parske i fo fé atansion, bann fanm néna zanvi la, in ? Ouais. Parske, ouais, fanm, kan li di aou konmsa, li anvi de manzé in afèr, ou pa donn ali, ah la. Imazine ke fanm la lé ansint. Ben, i mark lé zanfan. Ay, ay. Ou koné, isi a La Rényon, i di toultan, kan la marmay néna in ti tash su koté kan li né la, sé parske sé in anvi. Ah. In anvi, le momon lavé. Dakor. Moin, mi néna inn, moin, sé mon kor, mé mi di pa zot, sé koi ? Ah. Ben, momon i koné, li. Ah, ah. Ben, momon i koné. Ma di, momon i koné, pa bezoin. Bon, lès momon. Ben, ouais, ouais, ouais. Ouais. Hein, hein. É donk, la, mi sa koup le boudin, parske la, nou néna dé boudin. Nou néna in gro boudin la pans, avèk in ot gro boudin la pans. Parske la, li lé in ti pé blan. Poukoi li di boudin la pans ? Parske li lé fé avèk le boyo de la pans koshon. Parske néna in pé i fé avèk la trip Donk sé pou sa le boudin lé in ti pé pli rouz. Voilà, donk nou koup. Bernard di ou koup pa tro pti. Voilà, hein, nou koup pa tro pti, mé Bernard, vien voir si lé bon, koman li la koupé. 1 santimèt é dmi, Bernard, konmsa lé bon ? Bin, mont ali, li lé o. Konmsa lé bon ou pli gro ? Pli gro ? Bon, zis mèt dan luil la. Parske pétèt ke apré la, kan i mèt dan luil la, i fo pa ke li désharm, hein. Voilà, parske zandouy osi parèy, mé zandouy zénéralman i désharm, hein. É le boudin la, hein, si li lé bien dan luil la, li désharm pa li, hein. Ou oi ali, konmsa ? Lé bon alor, OK, hein. Bon, la nou la di konmsa, nou fé boudin, bin nou néna David ki vien zordi. David i manz pa boudin. Ouais. David i manz pa de por. Donk David sé in zorèy pourtan, li manz pa de por, li, hein. Bon, shakinn i fé sak li vé, hein. Bon, moin, mi manz pa boudin, mé mi manz por. Voilà. Hein, hein. Ah, moin, mi èm bien boudin, moin. Lé bon la, Bernard, koman mi koup la, hein ? Bèl. Lé bon, hein ? Voilà. Dé ti rondèl konmsa. Apré sa pas sa a luil. É apré sa fé in ti rougay avèk tomat bien mir é tousa dedan. Mon noir. Bon, nou va oir koman Bernard i fé. Mon noir. Sa i doi èt bon, sa. Ah. Hein ? Anfin, konm tout zafèr Bernard i fé, koi. Hein ? Lé bon ? OK. Bin, lé bon alor, OK. Bon, Bernard, la ou atak out rougay boudin, hein ? É ni la, dopi talèr, mi trouv ali koté lévié la. Dopi talèr, ou nétoy mèm, ou aranz mèm, ou mashin mèm. Hein ? Bin, mi lav. Bernard i sali, mi lav. Bin, lavantaz, sé kan néna bonpé d'moun, sé k'ou lé pa toultan koté lévié. É la, kan néna bonpé d'moun, nou lé toultan koté lévié. Non, bin, sof ke, d'apré bonpé d'moun, dakor, mé kan Bernard i sali in bol, mi lav, sé k'apré, na poin rien lé sal. Ah. Voilà, kan Bernard fine fé kui son manzé, li sa avoir la tab prop, na poin rien lé sal. Ah bon, voilà. Sa va, di amoin alor. La, ou na tomat, hein ? É pou moin, in ti rougay boudin konmsa, la, i fo tomat lé bien rouz, hein ? Bin, kat, mèt pa tousa la, konmsa. Ouais. Ah, konmsa. Mé in pé d'moun i mèt in ti pé tomat dedan, non ? Super. Non, ouais. Oh, ouais. Moin non. Ah. Oh, ouais, ouais. Mi influans pa ou, hein ? Non, inkièt pa. Non, mi influans pa li, hein ? Inkièt pa. Non, parske mi di konmsa, in pé d'moun, défoi, i mèt in ti pé tomat dan rougay boudin, hein ? Ouais. Bin, mi èm bien, moin. Ou yèm ou kan na bonpé tomat ? Oui. Ou yèm pa tro ? Ah non, kan lé bonpé tomat, mi èm bien, moin, kan lé bien rouz. Mi èm pa rougay boudin. Mé tro tomat osi, apré, i mèt pa sa. In pé èg, hein, si ou mèt tro. Ouais, pa tro, tro, tro. Mé mèt pa safran dan rougay boudin. Tourn in ti kou, tourn in ti kou, mon sivé. Tourn le sivé, dakor. Ah. Demann Bernard si li mèt safran dedan. Koman demann ali alor ? Bernard, i mèt safran dan rougay boudin la ? Oui, normalman. Ou mèt safran dan rougay boudin, alor ? Ah, moin, mi mèt pa, hein, mé na demoun i mèt. Ah, na demoun i mèt, alor. Bin, i mèt in ti pé safran kan i fé rougay samdi matin. Donk, ah, le samdi matin solman, alor. Bin, samdi matin. Bon, nou lé pa samdi zordi, hein. Non, nou lé zédi. Donk, pil lé zépis pou le rougay, hein. Rougay boudin, hein. Rougay boudin, hein. Voilà. Sa va èt in ti pé zoignon vèr dsi. Voilà. Sa, i fo ranzé konmsa, sé... Ki dopi la, zordi, pa dakor avèk nou, li, hein ? La, li fé fimé, atann, li bril lé zié. Ah la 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 la. Ouh. Bon, bin, la, lé bon, alor. La, sivé poison. Ah bin ouais. Hein ? Lé bien bon, hein ? Anfin, in zoli koulèr, ma fine gouté talèr la, té bon. Hein ? Ah, mèt ali sévié laba, oubien mèt ali su fèy fig la mèm. Hein ? Su fèy banane. Bin, lé bon, alor. Ah, bin, lé zoli. Bien bon. San bien le ti vin. Ouais. Tout lé bon, alor. Bon, Bernard. Shanj pa, ouais. Hein ? Ah, shanj pa. Bien bon. Sivé le ton. Ouais, hein, sé pa sivé la tèt le ton konm ma di an préanbil, hein. Non, la poin la tèt dedan. Bin voilà. É kan la tèt dedan, té pa mové non pli, hein, mé la, ouais. Kan mi fé mon introdiksion la, défoi la, sé pa vréman la réalité, hein. Parske ou koné, néna in pé bann zémision la, banna i fé l'introdiksion kan lémision la fini. Omoin i koné bien kosa i sa pasé. Ah, ou fé avan, san tro konèt. Apré, si la shanzé, koi, pa grav. I fé parti du dékor. Sé du vré. Sé du vré. Voilà, i ramas pa manté isi. Voilà, sé du vré. Sof ke la poin la tèt. Ou la pa gingn la tèt pou... La pa gingn la tèt. Alor, sa fé frit out bann boudin, hein, out morso boudin, hein. Ah, bon, li lé bon la, hein. Tèlman li lé bon, li krépit bien, hein. Voilà, inn par inn, dousman, dousman. Fo pran le tan avèk li, hein. Fo pa alé vit, hein. Voilà. Larg pa tout andan. Sé inn par inn. É apré, sé konm i fé in stèk de foi gra. 5 minit in fas, 5 minit lot fas. Non, pa foi gra. Bien, si, in foi gra, oubien sinon in ti éskalop de magré de kanar, voilà. La ou tourn tout suit la, alor, hein. Bin, ou tourn pa tro lontan, hein. Non, apré, i fé. Voilà. Sa brilé, la. Sa brilé, hein. Voilà. É la, apré, tout suit apré, ou tir ali. Ah oui, mé i fé k'in alé-retour, alor. Pèrd pa le tan dan luil la, alor, hein. Sinon, li va pété. Sinon, li va pété. Ah, oubien li va kramé. Ouais. Voilà. Sa, mésyé la ? Sa sé mésyé Tikok. Mésyé Tikok ? Sé lo Tikok, ousa ou sort, mésyé Tikok ? Eh, pou rann lo diab par la ké. Ay, ay, ay. Alor, ou la trouv la ké lo diab ? La trouvé, li bat atèr koi mèm. Li bat atèr koi mèm ? Hein, ah bon, alor ? Oté, bin, bonjour La Rényon, koman i lé ? Bin, bonjour, lé la, bin. Bin, é tout mé fan i anvoy amoin si Facebook, in, ou a Piman, Kanal Austral, Malboro, Tikok i travay in pé la. Hein. Pou fé in ti travay, fé plézir azot mèm bientô la, hein. Ah bon, alor ? Donk, oubli pa zot, mèrsi mon bann fan, big up pou zot, big up La Rényon, big up mon nasion. Bin, Malboro toujour la, i pans azot, lé gars. Mé bon. É Malboro la pas in ti kou, di anou in ti bonjour tout suit. Pas in ti kou, di in ti bonjour, Kanal Austral, zordi, ouais, kou mi oi mon kamarad Bernard lé la osi. Bin, Bernard lé la. Bin, mi lès aou di bonjour in ti kou, Bernard, alor. Sa, Bernard, pou fé rougay sosison, koi. Ah, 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 mé pa tro loin. Hein ? Ouais, lé pa tro loin. Sé pa rougay sosison, koi, rougay sosis. Rougay boudin. Rougay boudin ? Rougay boudin, eh, bin. Domaz, moin présé, mé moin la manzé, hein, non, di aou, rès pou manzé, nou gingn pa. Ou té lo diab par la ké osi, ou. Travay avan, lo vant i kri, la bezoin, la bezoin, la bezoin. Bon, bin, si zamé ou la fin, ou koné sa fini. Oui, mé non, mé la, midi la, di amoin, vinn pran in sivé pat koshon pou moin midi, lo ti boug la, ou la. Ah bin, nou, nou na la shans osi, nou, nou sa manz in sivé, sivé lo ton. Lo ton. Ah bon, lé pa sivé boudin, alor ? Non, té prévi fé in sivé la tèt lo ton, mé la tèt la raté. Ah, bin, ékout. Donk, la pran lo sivé lo ton. Bin, lé bèl. Lé bon, alor. Ok. Bin, li lès aou di bonjour, Bernard, alor. Ma di déza bonjour, mon frèr. Alé. Alor, Bernard. Bernard, koman i lé ? Bernard, Bernard, li sa ataké, la. É yèr, moin pou gard dan télé, avèk in ta ti marmay, mi di kosa sa. Eh bin, li donn dé kour, li, dé kour de kuizine, la, bann ti marmay dé zékol. Mi éséy. Voilà. Li pran mon marmay, li mèt la kol, moin. Ah, mi éséy. La, mi sa fé lo ti zépis. Zépis pou lo boudin, sa, hein ? Lo boudin. Voilà. Donk la, poin de luil dan karamèl, in ti pé, in ti pé mèm. Pa mèt bonpé, parske lo boudin lé déza luilé, li, ouais. Ah. Pa mèt bonpé la, apré. Gout in morso, ou bien ? Hein ? Gout in morso. Sa, marmay. Boudin La Rényon, gèt sa, koman lé gayar la. Eh, gèt in ti kou boudin La Rényon. Gèt boudin La Rényon, marmay. Malboro i manz avèk lo kèr. Koman té SDF, moin manz 1,20 m pou koup la fin. La rakont anou sa. Bin, pou koup la fin, mé zordi, mèm néna manzé, i oubli pa la mizèr. Eh, koman sa sé fé, manz in morso 1,20 m boudin ? Ah, oui. Lavé konkour boudin, koi. In konkour boudin, lo vant lé vid. Ah. Tomat i kui bien, hein. Alé, bon, hein. É la, ou razout tout boudin dedan, hein. Dakor. Voilà. É la, ou tourn dé kou, bap, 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 apré, li la fini. Bap, ti bap. Bap, ti bap, hein. Konm di Malgash, malak, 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 ti bap. Hein ? Bon. Bap, ti bap, séga Belton. Bin, bap, ti bap, séga Belton. Sé pa sa ankor sa. Séga Belton, ou koné sa, ou ? Belton. Sa, séga La Rényon mèm sa, kisa té shant sa ankor, mi rapèl pi. Kan i di konmsa, bap, ti bap, séga Belton, mi di, ou lé gayar. Ah, lé bon. Bap, ti bap, séga Belton. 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 In om, sé Tom. Ah, Belton. Belton. Ah, dakor, ok, alor. Ma fé in morso dsi in zour. In zour, fé in morso dsi ? Ma fé in morso dsi, bap, ti bap, séga Belton. Ah bon, bin, bon, alor. Inspiré par Bernard. Mé la, domaz, domaz, domi salé. Hein ? Domaz, domaz, domi salé. Bin. In vèr koka ? Té, gèt koman moin lé, marmay, gèt koman moin lé rosi konm in roi Kanal Austral, té, ni la, ou lé zanti, mèrsi. Bin, ou fé ke pasé. Oui, la, zanti, rès pa manzé avèk nou. Na tro travay, tro travay. Ouais, mi konpran. La, i ramas lo fèr, lo plon, lo kuiv. Ah bon ? Mé si domoun zot kaz néna lo fèr, lo plon, lo fèr, i may azot vié motèr, la apèl Malboro, nou vien trapé, non ? Ah bon, kèl niméro i fé ? Hein, 16, 06 92 13 66 85. Mé bon, é tout sa ti may azot, lo plon, lo kuiv, lo fèr, tout nou vien, nou trap laltèrnatèr, démaré, tout, hein. Ah, ah. Nou sé in rosiklèr, nou lé pou, koman i apèl sa, banna i apèl sa ankor ? Ah. Ou lé pou in réunion durable. Voilà, voilà. Koman banna, ékolozi. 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 Lé bon, koman la, nou nétoy nout ti zil, olié de zèt dan ravine. Lé bon. Hein, hein. Amen pou moin. Lé bon, alor. Voilà. Konmsa, ou va bien la tout de suite, Bernard fine tiré. Voilà, lo gars, boudin. Bin voilà, la fini tout de suite konmsa. Bin, konm la di, vap si vap, séga Belton. Hein ? Eh, ou té koné sa, ou ? Vap si vap, séga Belton. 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 Belton, pa Belhomme. Hein, Belton. Ah, Belton. Hein, lo Tom, i zoué batri avèk la ? Hein, parske kan i zoué batri la, hein, néna le tom. Tom 1, tom 2, tom 1, tom 2, tom 3. Ouais, kan na liv osi, dan liv osi, na dé tom, hein. Apré, néna la gros kès, la kès klèr. É la, sé vap, si vap, séga, bèl tom. Vap, si vap, séga, bèl tom. Sa, rien de bien, na gingn invant, na fé. Ben, voilà. Maman, gèt sa koman lé zoli, OK ? Koman bien sa, mon super pat koshon la, maman. Ah, osi. Sé pa kouyon, hein. Pa mové. Jean-Claude, Bernard, ou lé bon pou marié ? La fine marié, moin. Marié ? Marié, pi moin. Ou pé marié dézièm foi ? Bon, dé la, moin, léspoir, sa 100 an, 50 an mariaz, la, kosa ou fé, Bernard ? La, nou rouzi le... Ou rouzi lé zépis ? Hein, lé zépis pou le shoushou, sa, hein ? Ouais. Ladan, néna lay, na zinzanm, na dé ti morso tomat, dé ti morso zoignon, avèk in ti pé zoignon vèr, ou la mèt dedan, hein. É pi, bien antandi, in ti pé d'sèl, hein. Poiv la, poin, non, hein. Poiv, non, hein. Poiv la, poin. Non, la poin. Ah, la poin, poin. Moin la pa antandi, parske de fé, la fé dézord, la, sé pou sa. La, ou mèt in ti pé dolo, hein. Ah, kan ou rousi, toultan, ou mèt in ti pé dolo, hein. É bon. OK, moin, mi fé in ti big up, in ti bonjour, la fami. Bin, fé in ti bonjour. Atann in ti kou la, mi ésuiy in ti kou kaméra la. Voilà, la, ou pé fé in ti kou big up, hein. In ti big up, in ti bonjour pou in ti fami, apèl mésyé, madam Defont, an se moman, i travèrs in ti pé dan malizé, shemin, lé gars, lé malizé. Bin, ékout, La Rényon, nou tout pri in ti pé pou sé jan la, in ti mo de prièr pou zot, pou rékonfort azot in ti pé, parske an se moman, koman dir, la vi lé pa tro roz pou zot, é sé dé jan le kèr lé si la min. I donn lamour, mé ou koné, mèm ou donn lamour, défoi, le malèr, li shoizi pa, li, ou konpran ? Ouais, ouais, ouais. Donk, in ti pansé pou banna, parske zot i yèm amoin bien, la rouv amoin la port de zot ti fami. Mé non, la, ou mèt le shoushou dedan. Voilà. Donk, sé in zépis, la, ou fé rovnir le shoushou, hein. In ti rougay shoushou mèm. Hein ? Lé bon, alor. Bon, mésyé Malboro, nou rotrouv. Alé. Ti Kok, nou rotrouv. La Rényon, à bientôt. À bientôt, alor. Bientôt, nou fé in ti rougay, in afèr isi pou zot, alor. Lé bon. É bientôt, nou vien vizit out ti... Ou bann poison. Parske néna poison, néna zardin, tout li, bin. Koi. É kom nou, nou yèm poison koi, nou yèm zardin é tout, nou va vizit in ti kou. Jean-Claude lé aboné, koi, hein. Ah, la di amoin, an tou ka, mèrsi bien pou le koi ou donn amoin. Ah, bin, mon frèr, le ti koi blan é rouz, la, hein. Enfin, pa ti, li la kan mèm fé 30 santimèt, hein. Oui, sété doné de bon kèr, sa, bon kèr. Ah ouais, é pi le poison nétoiyé, ou donn amoin pou mon basin osi, la. Mèrsi bien. É la nétoiyé. Ah, basin lé klèr, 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 klèr. Sérieux ? Parske mintnan, la, mintnan, in filt biolozik é in filt mékanik. Voilà. Fo lé dé pou ke le basin i vien bokou pli klèr, hein. Voilà, voilà. É lé inpékab. Ah, lé inpékab mintnan. É bientôt, nou alé vizit la vot. OK, ça marche. Bon, alé, nou rotrouv. Nou rotrouv. Alé, à bientôt. Au revoir. Alé, bye. Lé prèsk bon, ya. Ou pa mèt dolo ditou dan le shoushou. Ah, mèt pa dolo dan le shoushou. Mèt pa dolo dan le shoushou. Poukosa i apèl shoushou ? Ah. Di amoin, ou. Mi koné pa, moin. Parske li fé dolo. Ah, parske sé sa, alor. Poukosa i di brèd sou tine ? Hein. Sou tine, kosa ou antann dedan ? Parske li lé an dsou de la Chine. Dsou la Chine, la, lé Zamérik, non ? Bin, na dolo, na bonpé dolo, bin. Ah, dakor. Bin oui, bin, na pratik dolo dsou. Bin, bin, bin. Mi plézant, koi. Bin, donk, shoushou, i mèt pa dolo ditou parske sé li ki rann son lo, hein. Lé sho, Bernard, si lé sho, mi zèt atèr, moin. Kèlkin té kafrine, té kafrine, sa. Ah, ah, ma pèr, moin, si lé sho. Pa sho. Ouy, ouy, ouy. Hein ? Ouy, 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 oté, Bernard, té lé sho, té. Kosa i ariv ? Oté, ah, oté. Ay, ay, ay. Non, la, ou fé la komédi. Mé non, lé sho vréman. Ah, lé sho, lé sho, té. Mé la, fo pèrs in trou dan min. Ah. Donk, ou zoué la komédi. Lé bon. Alor ? Mi yèm kan i krom in pé, moin. Ah, konmsa, oui, mi krom in ti pé, la. Ah, lé bon. Si ou mèt dolo, i krom pa. Ouais. Donk, i fo, lé bon, i fo lès lontan, alor, hein. I san le ti gou la mant. I san le gou la mant dedan. Sa, sété le ti plis, Bernard, sa, hein. É, i pas bien. Ah oui. Ouais, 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 ouais. É la salad, nou la pran la, ou tann lavé, rienk pou fé déko, sa, hein. Bernard, sé dékor, la di konmsa, i mèt pa salad zordi parske nou la déza le shoushou. Ah, non, shoushou, pa bezoin salad. Lé bon, alor. Ouais. OK. Bernard va dékor son pla. Son pla. Donk, mi lav dé troi fèy pou li. Lé bon. Hein ? Korèk, la, bonom. La, lé bon, ya, hein ? Hein ? Ah oui. Hein ? Ouais, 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 ouais. Ah, pa mové, hein ? Parske ladob shoushou, i fé dolo. Ouais. Rougay shoushou, san mèt dolo, i fé dolo. Sé sa koman i apèl sa, ouais, rougay shoushou ? Ouais, in ti rougay shoushou. Ti rougay shoushou. Konm in zanr d'om, mé sé in ti rougay. Voilà. Ba, parèy rougay mang. Bin. Sa, nou va mèt in ti pé, in ti pé d'ot sal dedan pou omoin fé in ti pé de gou. Hein ? David Gilles, notre assureur, le grand blond, sera pas là parce que li lé pri ankor sur la route en corniche é lé boushé de partou, li koné pa koman i fo fèr, li koné pa si fo pas par la montagne pou arivé. En tout cas, toutes les routes lé boushé actuellement é lé vréman galèr de sirkilé isi à l'île de la Réunion, dans cette sèt périod-la. Apré, lézot zour, sé bon, mé sèt périod-la, in ti pé difisil. Néna in pé de travo partou, néna in pé la grèv partou, néna in pé de moun i boush la rout osi, in pé partou, de tanzantan, hein. Donk, bin, nou sra solman a troi zordi pou manz le repa ke Bernard la fé pou nou, é dan in ti instan, nou va pas a tab, le tan ke le ri kui, parske ni la mèt le ri o fé, li oubli pèz su le ti bouton. Non, ma pa oublié. Hein. Non, sé o priz kouran, i marsh pa. Donk, bin, fo fé in prétèks pou dir ke li oubli apiy su le ti bouton, koi. Non, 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 sé pa in prétèks, mé dézolé, o priz kouran i marsh pa. Ah bon ? Ou lé sir ? Oui. Mé ma alé répar le priz kouran, alor. Voilà, i fo réparé. Bon, konmsa, la proshèn foi, nora pi de prétèks pou dir ke le marmit la pa alimé. Sé pa in prétèks. Hein. Voilà. Bon, bin, lé bon, alor. Ma alé répar le priz kouran. Voilà, plito. Alé répar le priz kouran, konmsa, la proshèn foi, lé sir ke nou oubliera pa. Mé bon, ma apèl Jean-Yves. Jean-Yves, sé nout éléktrisien, éléktrisien de Kaz Kréol. Bon bout de tan li lé la. É sé in marmay, li lé brikolèr. Anfin, dan léléktrisité, pi de sekré pou li. Ma apèl ali, li va réparé. Mé sir kan li va ariv isi, li di amoin, hein, Jean-Claude, sé pa out priz kouran té pa bon, hein. Sé ni la, la oubli apiy su le bouton. N'importe quoi. Mé bon, alé, nou retrouv tout de suit in instan pou manzé. Bernard, ou mèt dan zasièt la, ok, ou la fine aranz zasièt la avèk le salad, tout, tout, hein. Bin, hein. Ah, ou sé pa sa, ou dékou la, ou yèm sa, ouais. Ou koné akoz, ou ? Hein. Voilà, pa la rienk La Rényon i gard anou. Hein. La bonpé plas i gard anou. Donk, banna ki gard sa la. Dé zot lanvi le dimansh, pran le tan fé in ti manzé. Voilà, i fo ke la déko osi i suiv, alor. La déko osi dèrièr, parske koman ou tir le mièl, ou ? É, ah, ou mèt pa la déko, alor ? É di amoin, pran in bol blan, mi pran. Pran in bol blan. Bin. Lé bon, alor, bol blan, alor. Hein, koman i tir le mièl, Bernard ? Di amoin in ti kou, koman i tir le mièl ? Avèk vinèg ? Mi koné pa. I di, parèy, sé pa du mièl, non, non, i atrap pa dé moush avèk du vinèg. Hein ? Moush a mièl, hein ? Ouais. Donk, i fo mèt in ti pé zafèr, lé dou, lé sikré. É la, le ti dékorasion, lé sikré. Lé dou. Hein ? Voilà. Boudin. Lot koté, boudin. Sa, sé pou moin, boudin, la, hein. Sa, boudin, la, ah, sa, sé mon boudin, moin, sa. Ah, moin, mi yèm sa. Hein ? Alor, koman ou la trouv le gou, lé bon ? Ah, lé bon, lé bon, lé bon, lé bon. Ah, mi yèm rougay boudin. Na rougay boudin, rougay, é banna konmsa mèm, té fé lontan, non ? Konmsa mi yèm, rougay, rougay, rougay. Rougay zaran. Rougay zaran, té sa, lé bon, rougay zaran. Rougay boudin, rougay zaran. Solman la, koné koman moin mi fé rougay zaran ? Hein. Mi fé frit avan mèm, moin. Bin. Apré, kan ma fé frit an morso, la, la mi fé rougay, mi larg zoignon dedan. Ouais, ouais. La, lé bon. Ouais, voilà. Voilà. Sa, sé rougay boudin. Nou alé manz in pé, hein ? Parske la fine ariv 1 èr. Ouais. David la pa ni. Lé ankor si la rout. Bon, bin, na manz pou li, hein. Na manz pou li, hein. Bin, sera pou in proshèn foi. Ouais, sera pou in proshèn foi. Ouais. Hein ? Ok, alor. Mé konmsa, bon, konm koi, néna dé zinkoni, hein. Eh oui, dé zinprévu. Se matin, dan mon introdiksion, moin la fine di, sa fé, la tèt, le ton la pa gagné, ke David, li sa ni, li lé bloké si la rout. Mé lé pa grav, an tou ka, le bann pla lé bon, lé zoli. Voilà. Hein ? Bernard la prépar sa avèk amour. Ah, voilà. Ou voi, hein. Alor, koman ou trouv ? Lé trè bon. Konm dabitid. Konm dabitid. Bernard i fé ke manzé, lé ékselan. Lé bon, alor. Ouais. Ok. É donk, ou la gout in ti pé de tout ? Ma gout in ti pé le sivé, le ton, ouais, poison. Épi rougay shoushou, ékselan. Lé dé lé bon. Lé bon. Ouais. Ouais, ouais, ouais. Moin, ma fine gout osi laba, é Bernard, hein, sa pa domann aou si le pla lé bon. Ah, sé sa, la di, hein, non. Ah ouais, sak mi yèm, sé le poison lé frit, mé li lé in ti pé moélé, donk li lé pa dir. Li lé pa dir. Ah. Mi pans ke le poison, sé in poison, i fo fé sivé mèm, mi sanm, le ton. Le ton, fo fé sivé mèm. Ouais. Ah. É apré, bin voilà. Bin, lé bon, alor. Ok, bin, ékout, la, mèrsi bien, Bernard, hein. Ah oui, mèrsi. Hein, sété in bone ti émision zordi. Té pa nonbré, mé an tou ka, nou la aprann bonpé de shoz, hein. É in rougay boudin ékselan. Voilà. Konm lontan. Rogard sa. Sa sé le ti, ou rapèl lontan kan le ti sos i tonm la. Ouais, ouais. É la sos de luil ou té manz avèk de pin, a in moman doné. Ouais. Hein, ou rapèl sa ? Hein, rougay boudin le samdi. Bon, Bernard, konm ou la di talèr la, nou aprann in afèr, nou sa di, vap si vap. Vap si vap, séga bèl tom. Séga bèl tom. Ah. Alé, bon, alor. Bon, bin, nou artrouv la proshèn foi, alor. Ok. Ok. Vap si vap. Alé, séga bèl tom. Séga bèl tom. Ouais. Alé, nou artrouv la proshèn foi. Alé. Alé, bye. À la prochaine. Bye bye. Bin, lé bon, hein. Moin, le ti rougay boudin. Sé la fami i èm sa, rougay boudin, donk trè, trè, trè bon. Kom dabitid, i shanj pa, hein. Ouais. Isi, de tout fason, a shak foi nou fé in afèr, lé bon. Pi ou la vi ke sa bann kuizinié i vien isi, Bernard, Calix, tout la bann é tout sa. Bann demoun i gingn fé la kuizine, koi. Ouais. Hein, donk, nou lé pa désu, an tou ka, a shak foi. É mi èspèr osi ke bann demoun i rogard anou, lé pa désu de sèt émision de kuizine ke nou fé tout lé semèn. Nou aprann pa pèrsone fé la kuizine, nou, sur Kanal Austral, sur Piment TV. Nou donn solman dé ti trik ki fé ke sat i vé pran, li pran, sat i vé rogardé, li rogard, sat i vé fé an sort ke li vé éséy de fé parèy, li fé parèy. Si li vé pa fé parèy, li rajout ankor in ot ti zafèr dedan. An tou ka, sat i vé osi, i pé vnir fé la kuizine shé nou, hein, lé posib, hein. I sifi solman ke li apèl, li lé la, 06 92 65 33 16, é apré, konmsa, li di, ékout, moin, mi koné fé in bon afèr, demoun La Rényon té fé sa dan tan lontan. Koman la i fé pi tro, mi èmré bien ke nou remèt sa o gou di jour. Ah. É pou sela, la, mi èmré bien ke mi vien fé sa su Kanal Austral. Ébin, 06 92 65 33 16. Épi apré, li apèl, li lé la, li kal in randévou. Apré, li vien fé la kuizine osi avèk nou. Cette émission vous a été proposée par Case Créole Construction, les maisons les moins chères à La Réunion.